Исаев Ӏаламат. Нохчий. Ӏалхан-Калахь бӀаьстенан хаза суьйре йолуш лаьттара. ХӀинца даьхни Ӏашинделла, дехкертан зӀар къевлина, кетӀарчу гӀант лахделла Ӏара Ӏийса а, цуьнан хӀусамнана Патима а. Юург-мерг кечъеш, чуьра гӀуллакхаш деш хьийзара кхеран йоӀарий. Цициган кӀорни ловзуш Ӏара жимах верг. Ткъа хьафиз волу доьзалехь воккхаверг Ислам балхах чукхачаза вара. Кхоъ ца луш, къахьоьгуш, хӀусамийн хьанал сискал юуш, оьзда доьзал кхиош дехаш дара Ӏийсай Патимий. ТӀехьаьжна нехачул совдаьлла хӀума долуш я нахана шуьйра дойуш дацара шиъ. Амма шиъ а къонах стаг, зудий ду. Къомах тоьлла нах буьйцучехь, хьахо хьакъ долуш. 2000 шеран 5-чу январехь кхеран урам чекхболчохь йолчу коли чу Бараев Ӏарби хиира шен тобанна цхьаьна. Цунах кхаъ хилча Шамановна уьш башха новкъа болуш тера а дацара, школе хьежош етташ яцара снарядаш. Цундела яккхийчу тоьпе кхийсарш юйла ма елла Бараев, цхьа а зе ца хуьлуш, дӀаваха аьтто белара. Ткъа маьршачу бахархошна тӀехь иза хьалахӀоттийра са кӀезгачу инарлас. 16 вара цхьана юьртара, цхьана Ӏуьйранна вийнарг, баккхий нах, божарий, зударий, бераш. Цу дийнахь Ӏийсан, Патиман хьалха церан шо кхочуш волу кӀант, иза подвал чу биса кхиъначаьрга чукховдуш волу Ӏийсан воккхаволу ваша Муса вийра. Муса зудчун Зулайн ког баьккхира, нана Малика лазийра. Цул тӀаьхьа дукха ца ехара Малика. Кху шимма лазийнарш цхьана агӀор, байинарш вукху агӀор охьабехкара. Кхаьрша шех бехк луьйцуш, хьаваз витина кхеран жима воӀ, шен кӀентан кӀант Ислам, Ӏийсан къеначу дас СайтӀалис, шена вийна Ӏуьллучу гӀемет хӀоьттинчу кӀантана Ӏийсан вешин Мусан улле охьавиллара. «Алхьамдулиллахь, хастам бу хьуна, везан Дела, хьо реза волу собар ло ахь», — элира воккхачу стага. Ша къанвелла кӀел виссалц туркх лаьттинчу юьртан урамехула дӀаволавелира СайтӀали. Ӏилларш дӀабохка а, лазийнарш больнице бига а орца оьшура къаночун. Кехвалале шена Ӏадика санна лаьттачу, жима волуш дуьйна могуш воцуш волчу воккхах волчу кӀанте хьаьжира иза. Ша а ца вахийтуш, Ӏийса вахка вохавеш тӀе а ца дитара. Жимачунна тӀетоха сахьт дац, кхаьрга ладугӀуш хила со схьаваллалц. СайтӀали гена ца велара шен цӀенна. Жимма дехьо а валале, балано Ӏовжийначу дагана улле тоьхначу дендарго вагийна шийлачу лайла вожийра воккха стаг. Мел кхераме делахь а, орца а кхечира. Муьлххачу мӀаьргонехь юха а снарядаш я кхидолу герз тӀетоха тарло хуушехь, лазийнарш больнице а бовдийра, кхелнаш дӀа а берзира. Иштта адам вовшийн дика хьожу вай. ТӀом дӀабелара, машаре дахар дӀахӀоьттира Нохчийчохь. Ӏийсас, Патимас кхоъ ца луш къахьоьгура. Ӏийсан къенан да СайтӀали, ден йиша йоккха стаг Хазик, могуш воцу воккхаволу ваша Сайд-Мохьмад, ког баьккхина йолу Зулай, да воцуш дисина вешин Мусан ши йоӀ, кӀант, массо а цхьана кертахь Ӏаш бара уьш. Царна массарна сагатдора Ӏийсас, Патимас, дола а дора, хӀоранна а, хӀора дийнахь, юург-мерг, юхург-юьттарг, цхьана хӀуманна тӀехь эшам ца хуьлуьйтуш, могуш воцчунна Ӏуналла деш. Иштта дӀайоьдура зама. Цхьа хан яьлча, Дала доьзалхо велара, хьалхарниг со кхачале Делан мостагӀчо вен а вина дитинчу кху шинна. Дедас веллачун безаман Ислам аьлла цӀе тиллара цунна. Ткъа дас-нанас нигат дира, иза кхиахь, цунах хьафиз ван хьажа. Масех шо даьлча, цхьанна а садоӀучу дегӀан ша доьналле ваьхна хьовха, сингаттаме а ца гойтуш, ша гуттар а реза вахийтарчу Далла дуьхьал дӀавахара СайтӀали. Ткъа Ӏийса шен доьзал а эцна, кехавелара, жимах волчун бакъонца шена дисина ков-керт байлахь бисинчу вешин доьзална дитина. Къенан ден йиша а, могуш воцу воккхаволу ваша а шеца дӀадигара Ӏийсас. Цо динчунна тӀе Патима а тайра. Урамехь балхара цӀа вогӀу Ислам гучувелара, дас-нанас доккха са даьккхира. «Аллаху акбар, Аллаху акбар!» маьркӀажан молла кхайкхара маьждигехь. Нохчаллех дуьззина долу, оцу бахьанина цкъа а шайн хьуьнарх цецдовла дага а ца дина деана долу дай-наний хьафиз волу кӀант тӀе а кхачийтина уьйтӀа делара. «Хьайн деден йишига а, девешига а вистхила ма вицлолахь», гуттар санна лергах мехе дохура нанас. Хьафиз, иза а ца хууш, кхин хир ма вац, вела хезира Ӏийса. Вицваларна кхоьру-кх, жимма вай иза, жоп делира Патимас. Само яр сов хир дац, тӀетайр да. ГӀиллакхе Нохчийчоь. Ламазе хӀоьттира.